Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн саха телевидениетыгар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар. Саха норуота былыр-былыргаттан тыйыс айылҕалаах, аҕыс ыйдаах аам-даам тымныылаах кыһыннаах биһиги дойдубутугар биллэн турар отунан буоллун, илбийии ньыманнан эмтэнэн күн баччаҕа кэллэҕэ. Дэҥҥэ төрүүр сидэх идэлээх дьоммут олоҕу уһатар сырдык айылгылаахтар. Уҥуох тутааччы эмчиккэ Саха сирин олохтоохторо эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду араас муннуктарыттан, Россия атын куораттарыттан дьулуһан туран Гурий Иванович Турантаевка Бороҕон оҕонньорго 20 тыһыынчаттан тахса киһи эмтэммит диэн биллэр. Гурий Турантаев Бороҕон оҕонньор олоҕун тиһэх күннэригэр диэни диэри дьону-сэргэни эмтээбитэ. Кини бу күн сириттэн барбыта бу ый 23 күнүгэр 40 хонуга буолар. Бүгүн Гурий Иванович туһунан ахтан-санаан ааһыахпыт. Саха эмчитэ Гурий Турантаев оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара, чугас дьонноро кинини кытта алтыспыт уонна киниэхэ эмтэммит дьон биһиги студиябытыгар бүгүн кэлэн олороллор. Үгэс курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 4 2 8 97 телефонунан биитэр 8 914 273 0 746 нүөмэргэ WhatsApp-ка ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп, санаа атастаһыаххытын сөп. Бүгүҥҥү биэриибит сэргэх уонна биллэн турар Гурий Иванович сырдык киһитэ дииллэр, дьон-сэргэ бары онон сырдык айылгылаах биэрии буолуо диэн эрэнэн туран бүгүн кэпсэтиини саҕалыыбыт. Чахчы даҕаны Гурий Ивановиһы киһи норуот эмчитэ диэн этиэн сөп. Бүгүн студияҕа оҕолоро сиэннэрэ кэлэн олороҕут. Дьэ, Гурий Иванович бу ураты дьоҕура хас сааһыттан биллэн барбытай диэххэ сөбө дуу, биитэр эһиги төрүөххүтүттэн билэр этигит буоллаҕыт. Оттон ити кинигэ хорлуутар дигинэн бастаан инне бар хэптэ. Мин ортого орто буолбут. Оны мин хазар бэм өдүрбөнөн бастакы эмтиирин маннык өйбөр хаалбыта диэн баана. Уолтар армияттан кэлбиттэр этэ. Онно ча охсуппуттар этэ. Онно биир баана ким ол бэри олохтоох Михаил Никитич Васильев диэн ол эдэр уол баана кэлэн олорор этэ. Маннык мас мас үрдэрин олороллор олоҕор кэлэн илиитин оҥоттороллор. Харата тостон хаалбыт туох умнастара. Хас сылаата дөпөн бастаан киһини ол били мин өйдүүр буолахар буолан ол бастакы случайно мин холор этиэхпин сөп ровно. А так маннык дьиннээх бастан эмтээбитэ буоллаан диит 14-16 саһаттан эмтээбитчин аха. Инне дьэн бэйдэ кэпсиир этэ ол туоһулары даан ол били оҕонньоттор ин бастакы хайаабыт оҕонньорун кэлэн ин били хайыр булла. Аҕата кистэнэ сырыт диир эбит дии. Мин эһэм уонна Турантаев Иван Семенович адрес диэн учуутал этэ. Кини буоллаҕына эмиэ дэгиттэр талааннаах киһи. Кэргэнэ буоллаҕына Лебедева Мария Гурьевна диэн төрүт отоһуттар, удаҕаттар ааттарын типпэт дьоннортон сыдьааннаах Чурапчы Кытаанаҕыттан. Кинилэр иккиэн холбоһоннор ыал буоланнар элбэх оҕону төрөппүттэрэ, ол гынан баран илиилэригэр икки кэнники оҕолорун эрэ тутан хаалбыттара. Эбэлээх эһэм иккис Байаҕантай нэһилиэгэр Тыраҕатталаах холкуоска Туруйалаах диэн алааска уһуннук олох өлөрүөхтэригэр дылы өтөхтөрүгэр олорбуттара. Туох эһэм буоллаҕына үөрэхтээх киһи буолан ыраахтааҕылаах да Россия, сэбиэскэй да былаас кинини сөбүлээбэтэҕэ. Элбэхтэ хаайыыга иһин олорбута, бэйэтэ этиилээх, бэйэтэ көрүүлээх атын соҕус киһи этэ. Эмиэ туох эмчит, ону таһынан оту, маһы хомуйар идэлээх этэ. Онон отоһут оту билэрэ аҕатыттан бэриллибитэ. Онтон туга ити талаана Чурапчыттан ийэтин өттүттэн бэриллибитэ. Оччоҕуна Гурий Иванович бу айылҕаттан бэриллибит дьоҕура утумнаан, удьуордаан бэриллэн иһэр диэн этиэххэ сөп буолла. Этиэххэ сөп, этиэххэ сөп. Ол гынан баран бу кини бэйэтин тугар бана кини суола туспалаах буолла дии. Онно холор даже маннык чисто символизм курдук эттэххинэ кини ороһуспаҕа төрөһөттискэ. Өлөрүгэр бана 11 чыһылаҕалар. Аҕуан аҕыс сааһыгар. Өлүн эрбэни били бастакы муос тосторугар уолуннулар. Онтон баана ол өлүн иннинэ баана били аҕайах хонук иннэ били көрөр булаан диэн ыйдарга. Бүгүн тапталаахтар күннэрэ дуйгун диэн хайыра. Аны ол кини тахсарар баана 14 чыһыла тапталаахтар күннэр тахсыбыта. Оны кини таҥараҕа таҥара диэн таҥара диэн уруккутан хайыр хапта. Били туха кини ол кыра наһаа элбэх оҕо сүппүтүн буонар баннык крести гынахтара диһэ. Ол бана биһи хаантан ол оҕордах бүтэн булаанта. Ити норуот халандаарыгар киирбит ити Ньукулуну ити тугу барытын буллаана биһи оҕордах бүттэн оннук бырааһынньыктар. Оннук традиция курдук хаалан хаалла дии. Ол ата боллаана барыта хайда эрэ билим туох диэххэ сөбүй аҕыс чыыһыла буоллун. Үс чыһыла боллон итинник. Чисто ник символический, ник случайный тухтара ванны кинел бахат. Кини бэйте, ник уникальный бэйте тухтах болла. Оттон араны действие болла. Итетен ахардыгыт биллен турар хебеске кемге отунан эмтээһин илбии ойуннааһын удаганнааһын барта булаах кеннерете болла. Ити бабууну кайыны Гурий Иванович ологор кайдара жайбыта ду. Кини боллаана жайбыта диэн болбата кини оло оҕо даҕаттан ыарахан соҕустук үөскээбиттере били норуот эһэбит аҕата үөрэхтээх киһи буолан билиите көрүүтэ бэт буолан кини били хаайыллар ол иһин боллаара норуот өстөөҕүн оҕото буоланнар мин ийэбинээн бииргэ төрүүллэр ол иһин боллаана норуот өстөөҕүн оҕолоро диэн линейкаҕа таһааран пионер хаалтыстарын ылан бараннар школаттан үүрэн кэбиһэннэр быт диэн сайдыылаах баайы оҕолору үөрэхтэр үчүгэй оҕолору үөрэхтэн матарбыттара. Онтон эбэм эрэйдээх туох ол хаайылаах киһи норуот өстөөҕүн кэргэнэ буолан кыһалҕалаах ыарахан үлэҕэ кинини наар үлэлэтэннэр үһүс кыра кыыстары сэрии саҕана түрдөн үһүс сыллаахха Света диэн кыыс аччыктаан өлбүтэ. Онон буоллаҕына ити маамам этээччи, ийэм кэпсээччи, таайым барахсан ол туохтуур эбит үлэлиир буоллаҕа дии. Ол нуорматын аҕалан маамабан бэссэн онон тыыннаах хаалбытым диэбитэ. Онтон маамабын буоллаҕына ол Бурнашовтар диэн таайдарбыт маамам таайа бүөчэлээх иитэннэр киһи хара оҥороннор ол хаайылаах оҕотун ким иитиэҕэй. Ол иһин ол аймахтарыгар куруук отоллуон дылы махтанар этэ. Оччоо буллана хебеске кемнерге тохтобокко эмтене эмти хыртаат. Эмтен мин эһэм билиге тардыһар эбит. Кини оннооҕор ол Гурий Иванович кэпсээн турардаах дии. Кинигени тирии тастаах кинигени биир ынахха, оҕолор ынахха тастаһан, баадырыс оҕонньор ылан ону үөрэтэн, ол хойукка дуол баар этэ диир. Ону Гурий Иванович этэн турар, Мамонтовтар диэн ыалга тиийбит этэ ол кинигэ диэн. Хата бу эфиринэн туһанан ол кинигэ кимиэхэ эрэ тиийбит буоллаҕына билигин били Гурий Ивановичка үйэтитиигэ ол кинигэ төннөн кэлэрэ буоллар, үчүгэй баҕайы буолуо этэ. Кимиэхэ эрэ ол тирии тастаах кинигэ хайаан да баар буолуо. Сэбиэскэй кэмҥэ диэҥҥэ мин этиэхпин баҕарабын. Ол да кини дьоно эмтииригэр бэйэтэ тылланан эмтээбэт, кэлбит кыһалҕалаах киһини эмтиир. Ол кини Төрдүү сылдьан сэбиэскэй буолбакка бириэмэттэн диэн. тутулуга суох. Холобура, кыһалҕалаах дьону мин билэрбинэн кини отууга олордоҕуна, оттуу сырыттаҕына, үүтээҥҥэ олордоҕуна кэлэллэр этэ. Дьэ, Гурий Иванович быыһаа-быра биһиэхэ медиктэр кыайан көмөлөспөтүлэр диэн эттэ. Ону кини аккаастыыр кыаҕа суох. Эптиэнньэнэн бэйэтэ возможноһынан туох барынан дьоҥҥо көмөлөһө сатыыр этэ. Онон бола кини сэбиэскэй кэмҥэ ол возможностьтан аккаастамата дии. Бүгүн биһиги Гурий Ивановиһы туох эмчит бу уҥуох тутааччы саха сирэ барыта билэр киһитинэрэ курдук быһыытынан буолбакка өссө кини амарах аҕа элэккэй эһээ быһыытынан эмиэ билиһиннэриэх иһитиннэриэх тустаахпыт дьэ хадара киһи толло көрөр киһитэ этэ дьиэ кэргэнигэр хайдаҕыт? Таайбыт Гурий мин таайым буоллаҕа дии. Урукаттан балтыларыгар наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ. Балта балтына мин бииргэ үөрэммитим төрдүс кылааска. Ол үөрэнэрбитигэр балтын сэттэ километрдээх сиртэн бэлисипиэккэ Мэҥэстэн аҕалар этэ сарсыарда аайы. Уонна биһи оскуолаттан 2 километрдээх сиргэ олорбуппут, ону биһиэхэ аҕалан, кини 5 километри ол балтын куһаҕан баҕайы суолга бэлисипиэтинэн тэбэн аҕалан биһиэхэ аҕалан баран төннөр үлэтигэр. Инньэ гынан эрдэ баҕайы тураннар кинилэр кэлэллэр этэ. Күн аайы бу оҕону, син обургу оҕо, 14-тээх айан оҕону бэлисипиэккэ олордон көтүтэн аҕалыах диэтэххэ, биһи суолбутугар аҕаларга сүрдээх ыараххан. Күүс күдэх наада буолла диэн. Күүс күдэх да наада уонна чахчы дьиҥнээхтик балтын таптыыр буолан кини ордук аҕалар этэ. Уонна бу биһиги саҥаспыт Харитина Степановна Андреева Горнайтан төрүттээх. Кинини оттон бу Гурий курдук улахан төрүкэттэн даҕаны киһи убаастыыр киһитигэр хайдах кэргэн таххабытай диэтэххэ сүрдээх красивай кыыс этэ. Биһиэт бииргэ бултуур этибит. Булка кини оҕолорун оннооҕор эмиийдээх оҕону быраҕан куобах күрэҕэр кытта таххыһар этибит этэ. Уонна санаатахха, билигин санаатахха, бөһүөлэккэ таһын элбэх дьахтар саанан бултуур идэлээх этибит, онно хартыанньа хаамай салайааччыбыт, саамай кини биһигини көҕүлээччинэн буолар этэ. Она оннотон алта оҕону атаҕар туруоруох, аһатыах, сиэтиэх диэтэххэ, син балачча үлэлээтэххэ киһи аһатар. Ол эбэтэр булана Итини буолбатах Каратина Степановна маҕаһыыҥҥа продавецтыыр, онно аҕыс көстөөх сиргэ күрүмэ хаппыгы кэтэн, батарантаастаах курун иилинэн, кыыннаах быһаҕын иилинэн, саатын сүгэн, сатыы тиийэн, оройуон киинигэр тиийэн бөртөлүөт ылан, таһаҕаһын тиэйэн аҕалан, бу биһиги маҕаһыыммыт Москва маҕаһыыныгар маарынныыр дэтэргинэ атыылыыр этэ. Онон бу Гурийга кырдьык даҕаны тэҥнээх холоонноох доҕор буолбута. Үчүгэй тыыллаах киһи буолан биллэн турар Гурий Иванович. Мин холор маннык түгэн этиэхпин. Түгэн буола да биһи оҕолор була. Кытаанах кынан баран бэйэтэ исиһиттэн бана тухта этэ. Юмордаах диэби курдук этэ. Маннык арыйда улаатан бараммыт холобур маннык чиэн идэлээх этэ. Били оттон маннык хайара бүтээн булт деген саҕана баны. Атын дьер олорор. Онно олорон баран баба байыхал диир. Онно кымньан балан туос бөтөргөн ыстаннаран иһэр. Онно биһи ким эрэ онно чэпчинэ туруо диэбит курдук бэйэ-бэйэтэ хирэбитин көрсөн баран дьэ кини кэнниттэн биир түсүһэбис. Кини били эдэр дьоннор биһи саҥа кэргэн ылбыт игин дьоннор буолан хайыр булар. Александр Галина кийикки. Биһиэхэ кийииттэргэ олус үчүгэй истиҥ сыһыаннаах этэ. Өскөтүн кини бэйэтин оҕолоругар олус кытаанах буоллаҕына биһини кийииттэри наар хайгыы сылдьар этэ. Били дьиэҕэ-уокка туттарбыт элбэх буоллаҕа дии. Ону наар хайҕаан, уонна олорон эрэ элбэҕи кэпсиир этэ. Онон үөрэппитэ такайбыт олус элбэх. Ону мин биирэ этиэхпин баҕарабын бу туох диир этэ. Эһиги дьахталлар уонна ыал ийэлэрэ дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буоларыгар олус улахан сүдү күүстээх көмөнү оҥоруохтааххыт диэн. Ол туохха хатарый? Ол эһиги бу именно эр киһини уонна ыал аҕатын үрдүктүк тутуохтааххыт диэн. Ол олох муудараһа бастатан туран оҕо иитиитигэр хаамай оруол оонньуур диэбитэ уонна биллэн турар дьоллоох дьиэ кэргэн онтон тахсар буоллаҕа дии. Уонна буллаҕына куруук этэр этэ. Олох тулуурдаах буолун, чэпчэкини олох батыһыман. Тылынан киирбит олох холоругунан тахсыа диэн олох элбэхтэ истибитим мин. Оннук чыбаты кэпсиир этэ. Көрөөччү кыттыһар үтүө киэһэнэн. Истэбит саҥарыҥ. Алло, дорооболорум. Дорообо. Бу Ортаҕалыматтан Өлөөхө күөл Максим Егоров саҥарабын. Мин бу бу Гурий Ивановичка бу манна атахпын үлтүрүтэн бараммын эмтэнэн турардаахпын. Ону кини бэрт кылгас бириэмэҕэ икки аҥаар чааска эмтээн баран бу Кастильдан тиийбит киһини амтаран ыыппыта манна. Уонна уон хонукка хэрэн диэбитэ. Уонна онон онон уже мин бу билигин үчүгэйдик сылдьабын. Иктээбэтте хайаабаттаҕаны. Оннортон мин бу оҕолоругар бу дьонноругар махталбын тиэрдиэм этэ. Уонна бу оҕолоругар оҕолоругар Гурий эмтиир дииллэриттэр бу уола. Оны ситиһиини баҕарыам этэ. Сөп, махтанабыт көрөөччүбүтүгэр. Ити биллэн турар түмүктүүм эрэ көрөөччү биллэн турар Саха сирин үгүс этэргэ диэри арааһынай саахалга түбэспит уҥуоҕун тоһоппут киһи махтал муҥура суох буолуохтаах биллэн турар онтон олортон биирдэстэрэ Орто Халыматтан биһиги республикабыт ыраах улууһуттан буолла диэн онон көрөөччүктэр махтаныахха аха ситэрэҕин Уонна мин ити аҕабыт уосанан биһиэхэ оҕолорго сыһыанар этиэхпин баҕарабын. Кини биһигини олох кыра эрдэхпититтэн, этэргэ бу кыыһыттан, уолуттан тутулуга суох ээ. Куруук булт буоллун, от буоллун, сир аһа буоллун, барытыгар олох тэҥҥэ дьэһэдьэр этэ. Бу тиэхиньикэҕэ игин барытыгар. Ону холобура мин биир сайын аҕабын кытта итэх уон сыллаах анартааха уу кэлбитэ дии. Ол кэлбитэр аҕабын кытта уһун сайыны бу атынан сылдьаммыт иккиэн биир аттаахпыт. Ол аппытынан иккиэн мэҥэстээх сылдьаммыт от тоттообуппут. Ол, ол курдук күһүнүгэр эмиэ отон боҕотун отоннообуппут. Аҕабыт холобура ити лесхозка үлэлиир эрдэҕинэ наһаа элбэх былаан биэрэллэр этэ. Отон, отон хомуйуута, ити талакыньянка сэбирдэҕэ, кыраабыл оҥоһуута, оннуктан киһин барытыгар дьэ биһигини барыбыт наһаа үчүгдүк түмэ тардан, барыбытыгар олох бэйэтэ методикалардаах диэбит курдук эп. Ол оннук биһигини барыбытын түмэн үчүгэй батык тэрийэн үлэлэтэр этэ. Көмөлөһүннэрэр этэ. Көмөлөһөбүт диэн буоллахпыт дьэ. Уонна сайын хайаан даҕаны эмтээх от хомуйабыт олох бириэмэтиттэн бириэмэтигэр. Инньэ гынан биһи билигин оҕолор бука бары холобура хайа эмтээх от хайа ыарыыга туһалыырын, хайа бириэмэ хомуллуохтааҕын иһин барытын билэбит. Холобура дьэ аҕабыт осен биһигини итинник туох бар барыттар дэгиттэр өттүнэн били сатыыр гына ииппит иитэн таһаардаҕа дибиэгине. Сөп, оннук этиэхпин сөп. Онно осан аҕабыт Итинник курдук баҕа. Ити техникаҕа ыстаҕас диэн хитерен ыйытыахха бүгүн биһи студиябытыгар Гурий Иванович сиэнэ ыалдьыттыыр дьэ техникаҕа сыстаҕас гынарга иитэр такайар этэ диэн этиллэр. Олор ото ийэм эппитин курдук сиэннэрин, оҕолорун, хос сиэннэрин да боллур кыргыттардыын, уолаттардыын барыбытын техника сыһыарар этэ. Наар илдьэ тугу эрэ көрдөрөр, үөрэтэр, оннук гынар этэ. Онтон холура биирдэстэрин биир этэ биирдэстэрин эссе кэпсээтэхпинэ, оннуктан мин өйдөбөппүн, ол хас саама эбит буоллар, ылан баран ол эһээм кэпсииринэн, дьонум кэпсииллэринэн кыра эрдэн эһээбин кытта ол илим көрө барбыппыт масынан. Онно мин кыра буоламмын эһээм тыыга дьэ киирбэтэх куттанан. Ол масынан хаалабыт, бэйэтэ илим көрө барбыт. Кэлин иһэн көрбүт эрэ масната уоту күүһэ бары тыган турар эбит. Кэлбит онно күлбүт үһү. Көрөн баран баартын араабыт, мастатын хуоттараабыт, хуоттаматах үһү. Онтон ону тоҕо хуоттаммыты диэн мииттэй пытар бензини бүппүтэ буолуо диэбит үһүбүн. Онтон ол Дьиҥэр баар аккумулятор олорбут. Дьиҥэр баар оннук эбит. Аккумулятор олорон хаалбыт эбит. Мин ол кыра эрдэхпиттэн бэйэм техника сыстыгаспын. Ону бар такайан кэспит эбиппин. Үһүбүн оттон. Иннэ диэбитэ. Онна дьиэҕэ олох үөрэтэн диэби курдук чапчахайдаан аҕалбыт үһү ытатан айан. Инни диэн кэпсииллэр. Ол Мин хаама өйдөөбүтүм ол бар. Өйдөөбүтүм буолар истибитим. Өйдөөн истибитим. Тоттуллар 105 тонна тоттуллар. Онно балаана биир даан атын киһи кыттыспат. Барыта бу оҕолоро, сиэннэрэ, онно бэйэтэ. Оччот бэх ото туохха диэтэххэ бу урут хэвескэ да кэмэ кэнники даҕаны бэк кыахтаах звено оттур. Кини балаана аҥардас бэйэтин семьятынан оттур. 15 17 ыйын буолан оттур тибит. Ойуур хаһайыстыбатыгар бу алтыспыт кэмнэриттэн киһи киһинэн киирин таһынан өссө күнү-дьылы билгэлиир бу хайдах күн-дьыл туруга хайдах буолуой диэн сылыктыыр этэ диэн. Ата бу Иванович биһиэхэ биэһин сылтан тоҕуһун сыл үлэлээбитэ. Ата биэһин 36 сыл үлэлээтэди. Отон киһи быһыытынан наһаа үчүгэй киһи этэ. Үрдээх эппиэтинэстээх үлэтэ сыһыаннаах этэ. Ити кэнниттэн Тандыгы диэн харыстаабыт сиригэр билигин Уус Алдантан Бороҕонугар икки атаатта дьиэлэр бары почти ол кини маһыттан туллан тураллар. Отон киһи быһыытынан мин киниэхэ аҕа сылларга кэлэ сылдьыбытым уонна киһи истэн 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 курдук сэһэннээх наһаа үчүгэй майгылаах киһи этэ. Онуттан кини философ курдук этэ. Кэпсээн киирэн Кырдьыгыта философ болар. Уламлан баран кини дьэ бара тохтоон ыраахтан китэн тохтоон истэн киһи бар этэ. Наһаа үчүгэй өйдөөх санаалаах онуттан бу сахаларга сүүс сылга биирдэ кэлэр киһи курдук. Оннук кэпсээннээх, кэпсээннээх наһаа сырдык санаалаах киһи этэ. Онтон биһи наһаа коллектив наһаа улаханнык убаастыыр, постоянно кэлэ бара сылдьар этибит. Биһиттэн хара өлүөр дылы бииргэ алтыһан кэлбиппит кинини кытта. Гурий Иванович биһиэхэ наһаа убаастабыллаах уонна үрдээх үчүгэй аналаах. Гурий Иванович дьэ бу эмтиирин, аҕа баһылык буоларын, үлэлиирин, хамсыырын таһынан булка астаҕас этэ, булкалка дьэ сылдьар этэ диэн. Уонна бүгүн бу хартыскаларга эмиэ көрөбүт хайдах курдук кини булту-алты сылдьарын. Оттон мин Гурий Иванович кытта 1987 сылтан бэйэтэ кыайан тыаҕа сылдьыбат буола дуһуйбаттан тахха бииргэ бултаабыппыт. Оттон улахан булка, тайахха буоллун, адьырҕаҕа буоллун сылдьар этибит. Ол сылдьарбыт балаһан тоҕо эрэ кини өлөрүөххэ, өлүөххэ, суох гыныахха диэни барытын утаран турар этэ. Барытын харыстыахха, кэлин биһи кэннибититтэн дьонно кэлиэхтэрэ, оҕолор, сиэттэр кэлиэхтэрэ, кинилэргэ бу кыыл-сүөл хаалыахтаах диэн. Холобура дьэ кини этэр этэ, бу эн ытынан уонна атынан бултаа диэн, тайаҕы. Холобура эн тайаҕынан бултааҥҥын, тайаҕы ытынан бултааҥҥын хаһан да иһиэн буолуо диэн. Тоҕо диэтэххинэ тайах ыттан барар буоллаҕына, хайдахтаах да ыттан, хайдахтаах да баран куотан барар диэн. Онтон эн ону аһары барар буоллаххына, уонна ону аһары бараҥҥын бу техниканан бултуур буоллаххына, улахан кыылы наһаа кыатан бултуур сэттээх элэннээх. Билин реклама барар буоллубут, ол кэнниттэн салгыы биһиги студиябытыгар киниэхэ эмтэммит дьон баалар, кинилэр санааларын истиэхпит. Олох үһүгэр биэриигэ биһиги бүгүн Гурий Иванович туһунан ахтан санаан ааһабыт. Кини бу аҕа быһыытынан, эһээ быһыытынан хайдах этэй диэн биэрибит маҥнайгы түһүмэҕэр кэпсэттибит. Онтон биллэн турар биһиги Гурий Ивановичка аан дойдуттан, Россия араас куораттарыттан итиэннэ биллэр-көстөр биһиги Россиябытын аар-саарга аатырдар спортсменнар киниэхэ эмтэнэн атахтарыгар туран күн бүгүнүгэр диэри этэргэ диэри ойо тэбэ сылдьаллар. Бүгүн биһиги бу Турантаевтар тус бэйэлэрин архыыптарыттан булбут материалбытын көрөн аһарыаххай. Ой, так сильнее. Мне все больно. Все колено мне больно. Только вот с этой стороны больше болит. Ой. Вот так. А, ай, ай. Вот так, да. Ты думаете, да. Ой, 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 ой. Ой, Острый боль бывает. Ой, ужас. Ой, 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 как больно. Сильно Да. боль бывает. Вот так? Угу. Понял, да? Угу. Ну, теперь... Кошмар. Что? Вот, Что видите, чувствуете? за пальцем вот так. Руки такие у нее, это, горячие прям. Спасибо вам большое. Ну, нога попробуй. Не, Ну, нога не хотят. У меня раньше так больно было вообще, когда я загибала ее. А теперь Не, как? нормально. У вас тут болит, да? Да. Это больно. Вот так нет. Вот так? Мне вдыхать больно. Очень больно. Спасибо вам большое. Можно я вас поцелую? Да, давай, давай. Спасибо большое. Дай-ка я тоже посеву. Бывай. Спасибо, Ага. спасибо. Ох, хрустит, а. Ну, ты знаешь, на место поставлю это. Ух. Ой, ну-ка давай, ну. Ну-ка давай, вот так. Держи. Хорошо, да? Давай тебе, тяни. Себе Вот тяни. так, вот так. Пошла? Да. Видела? Ага. Ой, Ну, давай. Попробуй. Попробуй. Легче стало? А? Нормально. О, попробуй ногу пока. Ну что теперь как? Классно. Все. Спасибо вам большое. Дете көрбүппүт курдук бу киһи этэргэ диэри тылынан кыайан тиэрдибэт түгэннэрин көрөн аһардыбыт уонна маннык этэргэ диэри видеону биһиги өссө саха телевидениетигэр көрдөрө иликпит. Онон дьэ көрөөччүлэр өссө төгүл итэҕэйбит буолуохтааххыт бу хайдахтаах курдук биһиги сахабыт эмчитэ баран бу биһиги биллэр-көстөр спортсменнарбытын хайдах курдук атаҕар туруорбутун дьэ Иван Петрович итиннэ этэрдээххин. Холобура буоллана бу Кабаеваҕа интервью лаһатаан баран кыайан киирбэтэх түгэннээххин дии, онтон ити туһунан чэбэйэн кэпсэ. Туох маннык диэхпин баарбын. Бу Кабаева ити Гурий Ивановичка кэлиэн иннинэ икки сыл устата кыайан күрэхтэспэтэҕэ оҕолоно. Онтон балаҕан ити биһиги гимнасткабыт билетта эмиэ итиннэр улахан оһоллоох саха иһирэ кэлэн баран антахта төрүт тиийэн баран үчүгэй буолаалбытын көрөн бараннар ажакадык соһуйбуттар этэ. Хайдах маннык үчүгэй буолаалын диэн. Ити Кабаева курдук улуу спортсменка аҥардас гимнастка эрэ быһыытынан буолбакка, спортсменка эрэ быһыытынан буолбакка, киһи быһыытынан, дьахтар быһыытынан аан дойду биир саамай чаҕылхай киһитэ ханна баҕарар баран эмтэнэр кыахтаах, онно төһө баара хаччыны булар кыахтаах киһи. Ол гынан баран дьэ бу чуолаан бу биһиги саха быт сирин уһук тыатыгар тиийэ ирдэһэн кэлэн бу эмтэниитэ улахан биһигини сахалары сыаналаһан буолар. Уонна мин буоллаҕына суруйар дьоннорбун холоро бу бэйэм эрэ тылбынан буолбакка, бу сахалар эрэ тылларынан буолбакка, ордук чуолан атын омуктар, ордук ааттаах-суоллаах дьоннор сыанабыл биэрдэхтэринэ биһиги дьоммут икки-үс төгүл үрдээн көстүө этилэр диэн баҕа санааттан Бу Кабаеваны эмтэммитин кэнниттэн 2 сыл буолан бараммын, бу эмтэммитэ хайдах буолбутуй, туох түмүктэри биэрбитий диэммин Москваҕа анаан-минээн кинини көрсө барбытым. Онтуом оннооҕор Центр олимпийской подготовки диэн олимпиецтэри бэлэмниир кииҥҥэ ити арый орто маастардар эрчиллэллэр эбит этэ, билетталаах. Онно даҕаны сүгүн киллэрбэттэр эбит этэ. Нэһиилэ киирбитим. Онтон дьэ кинилэртэн ыйдараммын дьэ Подольскайга бу хаамай чаҕылхай сулустар эрчиллэр залаларга тиийбитим. Ону ардах бөҕө түһэ турар этэ. Испэр бэйэбин этэргэ дылы эмиэ оҕонньорбун ыҥыра сылдьабын мэлдьи. Оҕонньор күүһэ кэлэҥҥин көмөлөс ити дьоннортон бу суолбун буллар ааммын арый дьэх курдук. Оҕонньор бэйэтэ да инньэ диэн этээччи. Тугу эмэ миигиттэн ыраахтан көрдөһөр буолуччу мин көмөм тиийиэ эйиэхэ диэн этэр буолар этэ. Ону дьарай кэлэммин ол олбуордаах эбит хастан өҥү. Ону олбуорга буоллаҕына харабыллар тураллар автоматтаах. Бутон олимпийскай улахан эрэллэр буолуохтар дьэ. Бу бүтүн Россияны аатырдыахтаах дьоннор оннор ааны покушение оҥоруохтарын сөп буоллаҕа дии. Холобура, ити Швейцария аатырбыт спортсменкатыгар быһаҕынан биир киһи анньан инбэлиит оҥорон турар теннисистканы. Ол ол онно оннук холонноох бу супер сулус буоллаҕа дии. Ону ол иһин буоллаҕына кини эрчиллэр күнүгэр биир да киһини залга киллэрбэттэр эбит. Атыттар да эрчиллэр күнүгэр. Онно бу Канаева, Капранова диэн эмиэ аан дойду Олимпийскай оонньуулар Олимпийскай абсолютно чемпионнар эмиэ эрчиллэллэр эбит этэ. Онтон ол ордук чуолаан ол Кабаева эрчиллэр була олох даҕаны чугаһаппаттар эбит. Ону дьэ эттил күлүү күннүлэр миин. Өссө Кабаеваҕа киириэн баҕардым. Ким киллэриэ иин. Ким да киллэрбэттэрин дии турдулар. Ну, ну, попробуйте, я из далекой Якутии дии там ыраах Хаха эриттэн кэллим онон дьэ боруолаан көрөн уонна этин диэтим. Турунтаевтан Турунтаев диэн эмчиттэн кэллим, кинилэр эмтээбитэ диэн. Мин була журналиспын диэтим, ону билиэхпин баҕарабын диэн, ону ыйытыахпын баҕарабын диэтим. Онтон отур оҕус буолан звоннаатылар, ханна эрэ онтон соһуйдулар, онно сирбэ харахпа көрдүлэр. Туох киһи ойуун кэлбитэ бул бэйэбин ойуун курдук көрдүлэр. Онно путевка биэрдилэр, бэйэ-бэйэлэрэ соһуйдулар. Оччотугар ол интервьюну ыллыҥ? Дьэ киирдим, онно киирбитим буоллаҕына туран туох эбит. Дьаха үөрэммин дьэ киирдим. Ол дьонум сирдэртэн хаттатан үөрэн киирбитим буоллаҕына, киирэн истэхпинэ эмискэ лиинньэр хаһыты түстэ. Тохтотто миин. Туох заалы муннугар тохтотон кэбистэ. Ону буоллаҕына биинньэр сыгынньах олорор эбит. Ону буолан икки Таиландка массажисткалар массажтыылар, ону ол массажтата олорон, билиэтэргэ да хас түлүн тэҥҥэ олорор. Массажтата олорор, уонна тренерскэй үлэтин ыыта олорор. Ону ол да Кабаева эрчилээдирбиттэр. Үстүүтэ түөттүтэ салгыҥы бу эргиэргэ түһэр. Музыканы хот-хос холбуу турар. Улай түөтүр тиритии хорутуу боҕо ону буоллаҕына кыдьык ол били баттаҕа ыһыллар туох баара барыта дьахтар киһи онноҕор краска туох була дьоҥҥо көстүөн баҕарбат булбат да то кини бу бүтүннүү тиритэ хоруту бу аан дойду красавицата дьэ бурхаллаҕа иһдьэрбит. Онто буоллаҕына мин бұл хааска түһэрэгим тохтоттулар. Онто буоллаҕына дьэ туох бүппүтүн кэннэ кэлэн кэпсэтэр диэн туха кэлин онну диэн буолла онтон бүппүтүн кэннэ тиийдим бииннэргэ ону сүрдээх үчүгэйдик кэпсээтэ олох көмөлөстө диэн уонна мин бэйэм итэҕэйэбин итинниги диэн уонна буоллаҕына туох диэтэ онтон мин эттим мен Кабаеваны кытары хааска түһүөхпүн баҕарам диэтим сэ ону күлүү күлүү гынна эмиэ Эйин кыта хааска түһүөҕэ итинник баттаҕын оҥостубакка иннакэ кыта чэ оҥосторум мин кэтэһиэм диэтэ Аны эйиэхэ хаска түөмүтэ диэн оҥосто туруоду ол икинини бу сыалай салон оҥорор диэтэ хаска түөрүө диэн. Ону буолла ол да буоллар мин бачча боробулаан көргө дугдуруй доҕус курдук көрдөстүм. Кабаева ол биинердин икки түспэ хаска көстөн аста дии. Оччотугар буоланы кинилэрин тэммиттерин бигэтик өйдүүллэр буолла. Ото ол ол мантан тиийэттаҕына тута аан дойду чемпионата буолбут. Сөп. Көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киэһэнэн. Истэбит саҥарыҥ. Дорооборон. Дорообо. Эфиргэ тахса турабын эсе. Эфиргэ баргын саҥар-саҥар. Баргын. Үтүө Мин өтө оҕонньорго эмтэммитим. Атаҕым молуна түөтү ыйы быһа эрэйдэммитим атахпыт тоһоттуран баран. Кини була мин атахпын мин кини оҥорон миннэн билигин була атахпын сүрдэ хаама сылдьабын. Наар сэттэ ый буолан баран пираман үлээбитин. Энньэн эти аймахтарга иннэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Сөп. Чүтэр махтаныаххайын. Дьэ, салгыы Леонид Николаевич, эн ити спорт эйгэтигэр диэн курдук. Холобура, Кабаевалаах эрэ буолбакка, аан дойду атын да спортсменнара буолбакка, биһиги бэйэбит уолаттарбытын эмиэ элбэхтэ абырыыр буолар. Түгээнэ оттон бары бүккэ билэҕит спорт оттон травмата курдук буолар бу көрдөрбүттэрин курдук улуу спортсменнар оннооҕор травмаланаллар. Биһиэхэ эмиэ Гурий Ивановичка сүрдээх элбэх биһиги спортсменнарбыт, биллэр-көстөр спортсменнарбыт, хаҕалаан спортсменнар оттон киниэхэ эмтэммиттэрэ. Бары оттон билигин бары махталларын сүрдээҕин тиэрдиэхтэрин баҕараллар. Оттон мин эмиэ киниэхэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Гурий Ивановичка мин үстэ эмтэммитим. Үстэ эмтэнэммин оттон бу улахан спорка холобур улахан травма кэнниттэн киһи спордун тохтуон да сөп курдук балаһыанньалар буолааччылар. Аны Гурий Иванович көмөтүнэн оттон биһи спорпутун салҕаан мин үс циклы быһа Олимпийскай үс циклы быһа улахан спорка сырыттым. Вот, ол иһин улахан махталбын тиэрдэбин. Онно ону таһынан то бэйэм эрэ буолбакка, бу Россия эрэ иһигэр буолбакка, мен Казахстантан тустубут киһи буоларым быһыытынан Казахстантан эмиэ биир спортсмен кэлэн сиһин эмтэтэн барбыта. Кини буоллаҕына сиһигэр то грыжа тахсыбыт этэ, ону били эпэрээссийэлэтиэхпин баҕарбаппын диэн көрдөһөн, кини ол билэн кэлэн манна эмтэнэн барбыта Гурий Иванович. Ол кэнниттэн бэйэтэ эмиэ биллэрбитэ, бу сыыйа-баайа сиһим үчүгэй буолла диэн биллэрэ сылдьыбыта. Оттон кини ол грыжаланан баран утуйбат да буолбут этэ. Ыарыыта бэрт буолан, ол иһин буллаҕына итинник түгэннэрдээх, холобура, ол иһин кини билигин да эттэххэ международнай эмчит курдук буолуон сөп диэн этиэн. Улахан оттон бэйэм ааппыттан уонна дьиэ кэргэним ааттан улахан махталбын тириэхпин бу дьонноругар, Гурий Ивановичка бэйэтигэр. Аха, билигин дьэ биир-биир бу студияҕа эмтэммит дьоннор баар, билигин Владислав туга этиэххиний. Дьэ, эмтэммит дьоннор хатыламмат этиилэрди оҥороргут буоллар диэн көрдөһүөм, түгэннэри кэпсиэ этигит. Китин чайталлакка хаҥа улахан спортпун хаҕалаан иһэммин чемпионат Белоруссии тустаа диэн финалга тустаа диэн улаханнык травмаламмытым. Миигин тон сиспин өлөрөмөспүтүм. Онно сиспи өлөрөрбөр миигин туох баар балыыһаны барытын ааспытым. Анараата ымыртыга да түспүтүм, флюрога туохха снимакка да түспүтүм, балыыһаҕа да ыһыппытым. Онно хаамай бүтэһик уһугар кэлэннэр туох диэбиттэрэ. Аҥаар атаҕым үс сантиметр кылгас этэ. Онно били дьарыктаннахпына 15 мүнүүтэ сүүрдэхпинэ атаҕым аккаастаан биһэр этэ. Ону миигин бүтэһигэр кэлэн бараннар эйиэхэ с рождения эбит диэбиттэрэ. Ону хайдах с рождения буолуо диим, билиэм этэ буоллаа диибин. Хо-хо, с рождения, ону билбэккэ сылдьыбыккын бэйэҥ оннук короче эбиккин диэбиттэрэ. Эс, ону ити Валерий Петрович тренерим туохха унара Бээрийэ Гурий Ивановичка бараммыт эмтэниэхпит бэйэбит эмчиппитигэр диэн миигин Белоруссияттан Хахаһириэти дьэ кэлбитэ. Уонна хараазы туохха Гурий Ивановичка тиийбиппит. Гурий Иванович көрбүтэ, көрөн баран то билэн баран хараазы эппитэ. Хытара иннин сытыран баран бу көр, тренербин ыҥырда, уна атахпын көрөн баран этэр. Бу аҥаар таакылгас тааха таххыбыт диэн хараазы этэммит. Тохтоор эйин диэн баран 5 мүнүүтэ буолла дохуохтуон тардыалаата хотойдуу хаҥарда уонна эттэ бүттэ диэтэ туох да дьуота сахайабата даҕаны үчүгэй баайдыгы хаалла бастаан айанныырбар атынан бардахпытча атынан нэһиилэ маннык кыҥнары олорон айаннаан тиийбитим оннук айаннаан тиийдим онтон төптөрү барар бар уже көтүтүү атынан көтүтүү атынан көтүтүү тугум да дьуот хайабат да ону оннук эмтээтэ ону этэр турдаҕым соһуйан баран уонна хаһан дьарыктанабын диэн ыйытабын. Ол иннинэ олох 15 мүнүүтэ сүүрүөм. Онтон атаамаккаас уонна этэр бу хаһан дьарыктанабын диэппэр ой хоть билим баран дьарыктан диир. Кыдьык кыдьык дьарыктаныаххын онтон ыла олох биирдэ да сиһим хайаабата аккаастаабата. Мин Гурий Ивановичка иккитэ бара сылдьыбытым, биирдэ кэргэммин дьэ бара сылдьыбытым. Кэргэним сиһэ эмиэ ыалдьан ити төрөөн баран сиһигэ дьарыта кинини постоянно Ону ыксааммын уонна бэйэм ити атаҕым травмалаах буолан уонна кэргэммин дьэ бараммын көрдөрбүппүт. Ону эмиэ оказывается сиһэ кыратык хамнааһыннаах этэ, ону көннөрөн биэрбитэ. Ону Гурий Иванович бу тустуу өттүгэр улахан көмөлөөх дии саныыбын. Элбэх хаха тустууктара баран эмтэнэ сылдьыбыттара, онон бу тустууга ынырыга элбэх көмөнү оҥорбута дии оҥорбута. Кини уоҕа элбэх киһи туоруо этэ. Онон миигин бэйэбэр бу улахан быраастар миэхэ бэйэбэр эппиттэрэ, эн уже тустар кыаҕыҥ суох диэн. Онон Гурий Иванович атахпар туруоран уже икки цикл туһуннаҕым дии. Ол иһин улахан махталлаахпын, бэйэм семьям да аатыттан уонна тустууктар ааттарыттан. Елена? Үтүө киһинэн. Оттон Гурий Ивановиһы мин аанньалым диэн ааттыыбын. Тоҕо диэтэргин, Гурий Иванович миигин атахпар иккистээн туруорбут киһи сүдү күүстээх ытык кырдьаҕаһым буолар. Онуттан мин 2004 сыллаахха бастакы тапталлаах оҕобутун оҕолонорбутугар уҥуоҕум арахсан хаалбыта. Ол оҕолонон бараммын ыйы быһа балыыһаҕа ыһыппыппыт оҕобунаан. Онуттан сатаан хаампакка били тэллэхтээх ороҥҥо ыһыппытым. Онуттан эдэр киһи буоларым быһыытынан сүрдээҕин санаарҕаабытым. Бу хайдах бачча ааспар атаҕа суох хаалабын диэммин. Онуттан сыл курдук доҕолоҥнуу сылдьыбытым. Онтон дьэ мин дьолбор диэххэ дуу, Гурий Иванович дьоллоох Дьокуускай куоракка бэйэтэ тиийэн кэлбитэ үһү. Онно дьэ мин бу кэргэним аҕата Дорий Иванович кэпсэтэн бу Анна Ильинична диэн кэргэним саҥаһа кэпсэтэн бу Гурий Ивановичка түбэһэн хаалбытым. Онно дьэ бу Екатерина Гурьевна дьиэлэригэр тиийэн кэлбитим. Миигин үөрэ-көтө бу Харитина Степановна эмиэ баара, уонна Екатерина Гурьевна бары үөрэ-көтө көрсөннөр, Гурий Ивановиһы олох көрөөт даҕаны наһаа үчүгэй маны маҕан баттахтаах аанньал курдук көстүбүтэ. Оннуттан миигин дьэ кытта кэпсэтэн, сиһилии кэпсэтэн баран олох бу санаатахха уҥуохпун хаттаан бартын ыһан баран хомуйбут эбит. Онуттан доҕолоҥноон аҕан тиийбитим, онтон кини эмтээбитин кэнниттэн чэ олох тур диэбитэ, чохчоохойдаан да көр диэбитэ, инньэ гынан олох дьикти курдук, били нууччалыы эттэххэ чудо буоллаҕа дии. Олох тураммын, ойуоккалааммын дьол бөҕөтө буолбутум. Ол күнтэн ылата күн аайы Гурий Ивановичка махтанабын. Күн аайы бу күҥҥэ дьоллоохпун диэн ааҕынабын. Оннуттан ол күнтэн ылата уну эппитэ, бу кэнниттэн эн өссө оҕолонуоҕун диэбитэ. Инньэ гынан кыстанан бараммын аны уолламмыппыт. Инньэ гынан билигин уоллаах кыыс оҕо күн күбэ ийэтэ буоларбыттан бу Гурий Ивановичка барҕа махталбын тириэрдэбин. Олус үчүгэй. Александра, бэрт кылгастык дьэ билигин үс киһи өссө баар биирдии мүнүүтэни биэрэбит диэххэ. Биир микрофону биэрин эрэ. Гурий Иванович кытары билсэһэним 2007 сыллаахха массыынаҕа түҥнэр көтүллүбүтүм. Ол кэнниттэн били киһиэхэ олоҕун таһыма диэн бар диэн училыттаха качество жизни таһыма түстэҕэ дии. Олон эрэй бөҕөтүн көрбүтүм 2014 сылга киниэхэ эмтэммит киһини билэммин оказывается бииргэ үлэлиир киһим Евдокия Егоровна киниэхэ эмиэ эмтэммит эбит. Онон кининтэн сибээс ыламмын хонно же телефонунан эрийэммит бастакы көмөбүн телефон нөҥүө ылбытым. Онтон буллаҕына кэлин бээтигэр барбыт тиийбитим. Бээтигэр тиийбиппэр оттон эмиэ туох баар кыһалҕабын барытын суох оҥорбута. Уонна ити күнү-дьыла билгэлиир эрэ буолбакка киһи олоҕун эмиэ билгэлиир эбит диэн бэйэбэр түмүктээбитим. Бу төрүүр чүөчэһэтэ диэтэ сөп. Аны буллаҕына мин чэ будущее этэр буллаҕына үчүгэй дии санаатым. Онтон буллаҕына ол хаҥа дьыл интиэр бардаҕым дии. Онтон хаҥа дьылга 31 декабря эрийдим эҕэрдэлээрбин хаҥа дьылынан. Ону буллаҕына хайа бөрөбүөккэлэнниҥ дуо диэтэ. Ону суох диэтим. Бөрөбүөккэлэнээр эрэ араһа уол быһалаах уол уол эбит диэтэ. Оннук саһассыҥҥытыгар бараммын бөрөбүөккэлэнним. Онтукам буллаҕына икки полосканы көрдөрдөҕө дии. Инньэ гынаммын этэргэ дылы Гурий Иванович миэхэ тус бэйэм олохпор бу билиҥҥээҥи долгуйабын диэбит курдук хайдах көмөлөспүтүгэр улахан махталлаахпын. Айталина Макаровна. Мин бу спортсменнары эрэ буолбатах, быраастары эмиэ эмтээбитэ диэхпин баҕарабын. Уонна бу мин эрэ буолбатах, уопсайынан бу биир хирург, офтальмолог бырааспыт оннооҕор Гурий диэн ааттаах уоллаах. Уонна мин буоллаҕына 93 сыллаахха улаханнык оһоллонон түөһүм, түөһүм уҥуоҕа үс сиринэн тостубута. Ону мин икки сыл үлэлээбэккэ олорбутум. Кыайан саҥарар, хаамар, олорор, сытар кыаҕым суох этэ. Ол иһин. Уонна 95 сыллаахха Дьугур Ивановичка чэ нэһиилэ тиийбитим диэбит курдук. Аха, реклама кэнтэн салгыр буолбут, билигин рекламаҕа барар буолбут. Биэрибит түбүктүүр түһүмэҕэр киирдибит, реклама бараныллыбыт, дьэ бүгүн ити халгыы хитэрэҕин. Мин опсайынан Гурий Иванович суоҕа эбитэ буоллар билигин суох буолуохпун да сөп курдук этэ. Ол иһин киниэхэ уонна кини дьиэ кэргэнигэр барыларыгар махтанабын. Григорий Константинович. Так, дьэ, атомнай саахалланыыга түбэспит оҕонньор олоробун. Ону Гурий Ивановичка 2004 сыллаах анаан баран эмтэммитим. Дьиэ баҕайытык көрбүтэ уонна эппитэ хайда эн бу тулуйа сылдьаҕын диэн уонна наһаа үчүгэйдик массаастаан баран манна уон хонукка хаал мин эйигин атаххар туруоруом диэбитэ. Онон мин киниэхэ муҥура суох махтанабын, тоҕо диэтэххинэ 132 киһиттэн билигин сири алдьатар 14 эрэ киһи хааллыбыт, онтон мин Чурапчыга чороҥ соҕотох хааллым, ол да гына Гурий Иванович этиитин барытын толорон аргыый аҕай сири алдьата сылдьабын. Аны хаамай биир боппуруоһум үйэтитии. Гурий Ивановиһы үйэтитэн ааспыт таһырыга ити атаарыы мунньахха эппитэ уонна кини памятнигын хайаан даҕаны бу Дархан дьиэтин ханнан эрэ аллеяҕа дуу туруоруохха наада. Сөптөөх этии буолла аха. Дьэ, Елена Михайловна, Сэниэлгэ бүгүн студияҕа ыалдьыттыыр көрөөччүлэр тон журналист быһыытынан билэр киһилэрэ. Утум салҕанар, маннык хайдара утумнанан бэриллэр уонна бу ыраахтан барыта салҕанан ситимнэнэн иһэр диэн бүгүн этиилээхпин. Итини миэхэ убайым Бороҕон оҕонньор анаан минээн кэпсээбитэ. Мин Уус Алдан улууһугар 13 күн дьону эмтээн бараммын хайдах эрэ Гурий Уйбаанабыһы көрсүөхпүн наһаа баҕарбытым. Уонна киниэхэ төлөпүөннээн көҥүллэтэн бардым. Сарсыарда айаннаан иһэн аара массыынабыт алдьанна, моһугурдубут. Онтон олох айылҕа ортотугар ханна даҕаны дьон тохтообот сиригэр хайдах эрэ тохтуохпун баҕаран тохтоотум. Ону сири аһата туран маннык алаадьыбын тутан турдахпына арай чыычаах түстэ. Көрөр-истэр чып-чап саҥараар уонна өссө алаадьыбыттан тонсуйан аһыыр. Ону мин хадара наһаа соһуйдум уонна көрөн турдум. Дьэ курдук айаннаан биһиги Бээрийэҕэ тиийдибит. Кырдьаҕас ыраах айанныахтаах эбит даҕаны кэтэһэн олорбут. Кирээппин кытта балтым сэниэ илгэ кэллэ. Бөлүн түүн эттилэр диэтэ. Онтон мин чыычааҕы кэпсээбиппэр били кэтэстэҕэ дьамыссанабыт дьанан баран көрөн кэлбитим диэтэ. Онуттан мин олох куппунан итэҕэйбитим. Кини наһаа ураты киһи этэ, наһаа үрдүк мутуктаах. Итини өссө биһиги көннөрү орто дойду дьоно орто дойду таһымынан өйдүүрбүт ыраах буолуо. Ол гынан баран ити барыта иннибитигэр. Дьэ онно кини эппитэ. Чурапчы кытаанаҕар кылыһыт диэн улахан эмчит олорбута. Эн Арспаньян Дьячковская, аха Дьячковская. Олох дьэ эппиттэрэ кырдьык эбит, кылыһыт кылыһытынан бу балтым кэлбиккин диэн улаханнык үөрбүтэ, уонна дьэ кэпсээтэ. Кытаанах уонна арыгылаах икки таба баалы диэн улахан алаас сытар. Онно Михаил Лебедев диэн улахан эмчит олорбут. Кини былыр дьахталлар сатаан оҕоломмокко оҕолоро туора түһэн хааллаҕына өлөллөр эбит. Ону кини оҕолорун курдаттыы ылар эбит. Эппирээсси оҥорор эбит. Ону омук сириттэн кэлэ сылдьар айанньыттар көрөннөр суруйбуттар эбит. Ол кинигэ Францияҕа улахан музейга харалла сытар. Ону кини биир копията миэхэ баар диэбитэ, ампаарбар. Онно онно кэпсээбитэ. Биһиги бу бары Михаил Лебедевтэн төрүттээхпит диэн. Онно киирэр эбит аатырбыт эмчит кылыыһыт. Кини сэрии кэмигэр иннигэр наһаа тэнийбит бычархай ыарыыны, сэллиги игин бартын олох салаан эмтээн кэбиһэр эбит. Олох улахан эмчит онно ити киирэр Ньыыкан ойуун, онно киирэр Куома Чааскын, онно киирэр Дыгыйык Удаҕан. Ити бары дьахтар ууһунан барбыт буоланнар Араспаанньалар тустуһунан. Онтон бу билигин үлэлии сылдьар дьоннортон кини эппитэ, оччолорго убайым баар буоллаҕа дии, мин баарбын диэбиттэ, Куома Чааскын уола Мэхээлэ баар диэбиттэ, аатырбыт көрбүөччү Анисия Левина эдьиийин диэбитэ, оннуттан оҕобун сэниэлгэттэн үөрэбин диэбитэ, улахан алгыһын биэрбитэ, үс төгүл сыллаабыта. Мин ону сүрэхпэр сылаастык илдьэ сылдьабын, оннуттан кини бу сотору орто дойдуттан аттанарын билэн, бары аймахтар биир хаан бу сүүрэ сылдьар дьоно бэйэ-бэйэлэрин биллиннэр диэн анаан-минээн эппит эбит. Сөп. Ол иһин бу бүгүн бар дьонум истэригэр аһаҕастык эттим. Сөп. Егор Егорович дьэ бу Гурий Турантаев Бороҕон оҕонньор диэн тэргэ диэри кини бу олоҕуттан бэрт аҕыйах киирдэҕэ дии бу кинигэҕэ дьэ үйэтитии үлэтин туһунан Холобура бу маҥнайгы кинигэ күн сирин көрбүтэ үрдээх кэрэхсэбиллээх. Өссө туох үлэ барыай? Холобура бүгүн манна нэһилиэк баһылыга ыалдьыттыыр Татьяна Афанасьевна эмиэ ититиигэ бу этэргэ диэри үйэлээх устуулары эмиэ устан хааллардыгыт дьэ билигин итини ити ханаалары иһитимнээн этиҥ эрэ. Мин ити туох балтым мас аһаахалар түбэспитэ. Ону кини эмтээбитэ оҕонньор Гурий Иванович. Онтон мин Ону ити үтүө төнөн төнөрүннөр диэн сахаларга үтүө үгэс бар. Онон туохтааммын ол балтыбын эмтээбитин иһин балтым кэнники иккитэ иккитэ оҕоломмута. Ол иһин ону туохтааммын бу кинигэ суруйдум. Татьяна Афанасьевна тугу Иванович буоллаҕына бэйэтэ мин санаабар айылҕаттан айдарыллан кэлбит улахан киһи. Кини мин 2002 сыллаахха бастаан билсибитим. Онно эппитэ бу кэтэһэн олоробун диэбитэ. Анна Прокопьевна Бурнашова диэн Уус Алдан улууһугар үлэлии сылдьар дьүөгэм нөҥүө тахсыбытым. Ону эйигин күүтэр диэбитэ. Тиийбиппэр сүрдээх үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Уонна Харитина Степановна туох да оҕонон баай элбэх оҕолоох сиэннээх олбуор, наһаа элбэх техника. Мин хайдах эрэ тыа оҕонньорун көрүөхпүн баҕарбытым. Онтукабыт кэрэ, кырасыабай дьүһүннээх, сандаархай, олох атын ауралаах киһи мин иннибэр баар буолбута уонна хаһан эрэ уруккаттан билэр киһи курдук кэпсэтэн хаҕалаабыта. Уонна тута өйдөөбүтүм мин туох диэммин бу киһиэхэ биһиги ол постановочнай маннык олордон маннык кэпсэтэн түһэрэр киһибит буолбакка киһини хайдах эрэ иһиттэн бэйэҕин долгутар киһи онон операторба Александр Жуковка бэлиэ биэрэммин ханна олорор турар сирбитигэр барытын түһэрэн кэпсэтэн киирэн барбыппыт. Гурий Иванович быраастары наһаа убаастыыр этэ уонна эппитэ, бу биһиги быраастары, учууталлары үрдээҕин убаастыахтаахпыт, кинилэр доруобуйаларын туһугар кыһаллыахтаахпыт диэбитэ. Уонна бу билиҥҥи дьоннор айылҕаны уонна бэйэбитин истибэт буолан хааллыбыт. Ол улахан содуллаах буолуон сөп диэбитэ. Уонна киһи эрэ барыта бэйэтин дойдутун аһын аһыыр буоллаҕына уонна бэйэтин уутун, хаарын, бэйэтин дойдутун отонун бэйэтин айылҕатын харыстыыр эрэ буоллаҕына биһиги норуот быһыытынан симэлийэхпит суоҕа диэбитэ. Уонна этэн турар, билигин оҕону үөрэтии сыыһа барда диэн этэн турар. Ону мин наһаа соһуйа истибитим оччолорго. Онтон билигин толкуйдаан көрдүм. Биһэ математика уруога диэн туһунан, нуучча тылын уруога диэн туһунан, ото Гурий Иванович бу бэйэтин доҕолорун иитэригэр арааһа кини филология, математика, биология диэн араарбакка барытын бииргэ көрөр эбитэ буолуо. Ол иһин тимэн алгыстаах түһүлгэ диэн биэрибэр билигин агро школалар тустарынан үлэни-хамнаһы бу кини кэриэһин толорун диэбит курдук. Биһиги сахабыт норуотун бэйэбит үүппүтүн, эппитин аһыыр туһугар оҕурдахтан үөрэтиэххэ диэн ыыта сылдьабын. Уонна холобура бу уруоктарбар, биэриилэрбэр филология доктора Варвара Борисовна Окорокованы кытыннараммын, бу саха литературатыгар биһиги норуоппут суруйааччылара биһиги айылҕабыт уонна биһиги төрүт аспыт туһунан тугу суруйалларын утатына үөрэттэри сатыыбын. Онон Гурий Иванович бу хас биирдии лесхозка үлэлии сылдьан хас биирдии мэриммит маһа саас тылыннаҕын аайы кини тыллан иһиэҕэ дии саныыбын. Хас эмтээбит дьонноро удьуордаан улаат уһаан истэхтэрин аайы кини аата куруук үйэ тухары баар буолуо диэн олох эрэнэбин уонна то үйэтитиигэ биллэн турар киниэхэ дьиэтигэр-уотугар көмөлөспүт Евгений Саввина Михайлова курдук улахан салайааччы эдэр ыччакка тиэрдиэҕэ уонна то Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич Борисов манна туох эрэ уураахтары таһаарыы дии саныыбын кинини атаары правительство таһымнаахтык барбыта онон бу үлэ республика салалтата хайаан да кыттыһыа диэммин эрэнэбин. Петр Васильевич Бээрийэ нэһилиэгин баһылыга ыалдьыттыыр дьэ. Холобура ити Бээрийэ олохтоохторо оһолоннохторуна кинилэр медикка көрдөрбөккө оттон бу просто рентгеҥҥэ түһэн бараннар ньычаас атахтарын илиилэрин оҥоттороннор хассыҥҥытыгар же сүүрэн бараллар этэ. Уонна оттон бу Кини уопсайынан дэгиттэр этэ. Бу Бээрий нэһилиэгэр уонтан тахха күөлгэ балык ыыппыта. Ол балык тонтуйдара билин үөскээн үс сыллааҕыта балык бөҕөтө буолта. Ону таһынан бу сылгыга сыһыаннаах кини тэрийбит хаһаайыстыбата билигин билигин уолаттарга туттаран билигин Бээрийэ бастыҥ хаһаайыстыбата буолан турар. Онон бу биһиги киниэхэ олохтоохтор махталбыт муҥура суох. Онон үйэтитиигэ оттон былаан бөҕөтө буолла дии. Биһи оттон бу кини олоҕо сүрдээх киэҥ, дириҥ. Онон оттон бу кинигэ да буоллун, ити памятник да буоллун, маны оҕолорун кытта сүбэлэһэн бары биир санааҕа киирэн үлэлиэхпит, ыытыахпыт. Билигин биһиги биэриибитин түмүктүүргэ уолдьаста, биллэн турар, Гурий Иванович олорбут олоҕо биллэн турар кини эмтэммит дьонугар-сэргэтигэр тарҕанарын таһынан бүгүн аймахтарыгар утум салҕаныа диэн бүгүн биһиги бигэтик эрэнэбит уонна Гурий Иванович тылларынан бүгүҥҥү биэриини түмүктүүбүт. Уонна дьэ барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Аамай киһиэхэ дьоло мин саныахпар доруобуйата. Доруобай киһи үлэлээн-хамсаан үбэ бэйэтэ тоҕо тардар. Дьол, дьол. Аны Дьиэ кэргэҥҥэ доруобай киһи үчүгэй сыһыаннаах буолар. Оҕолоох-уруулаах дьон ардахха үчүгэй буолаллар. Оттон ити киһини кэтээн көрөр буоллаххына, үлэ мичээрдии сылдьар куруук туох дьоннор саастара уһуур. Анаммыт олохторунан олоччу туохтаах олорон анараа дойдуга бараллар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр ити курдук эһиги санааҕытын этиннигит уонна биллэн турар үйэтиттэр үлэ Гурий Иванович олорбут олоҕо кини атаҕар туруорбут дьонун-сэргэтин алгыһынан кынаттанан оҕолоро сиэннэрэ тэҥҥэ буолуннар утум салҕаран истин. Онто бүгүҥҥү биэриигэ кэлэн ыалдьыттаабытыгар барыгытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Олох үһүгэр буоларга дьулуһуҥ. Көрсүөххэ диэри.